Аутизм чирӗпе аптракансем тулли пурнӑҫпа пурӑнма, ҫемье ҫавӑрма, тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тума пултараҫҫӗ. Вӑхӑтра тата тӗрӗс пулӑшу памалла ҫеҫ. Ҫакна шута илсе федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл мӗнле пурнӑҫланнине Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Игорь Комаров видеосӑнав мелӗпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. «Психологи сывлӑхӗ» проекта Чӑваш Ен ытти регионсенчен маларах хутшӑннӑ. Чирлӗ пулма пултаракан ачасен 86 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх кӑтарту. Проект хашакӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 5000 ача тӗрлӗ программӑпа хушма пулӑшу илет. Пӗр пине яхӑн ача медицина реабилитацийӗ тухать. Анчах та чылай регионта пациентсене пулӑшу кӳрес ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелемен-мӗн, палӑртать Игорь Комаров. Ытти тӗллевсенчен кун пек ачасемпе ӗҫлекен вӗрентекенсен шутне ӳстересси, аталантаракан ҫӗнӗ меслетсем кӗртесси.